Zama ukwenza imiliyoni ngosuka khona ukhokhe yojabula ngoba inhlupheko yesula niyodlula. Labantu ababekho kude nawe kodwa mele wazi abanye uhleka nabo. Ngisho nalapha ehlobeni zakho kukhona abahlezi ngegama lakho. Umuntu angeke usucede kumele uzibe wena usebenze ngoba lesikhathi sokugwema amakhala mosha izinto eningi bese akusakhali. Angibiki bazokuzama entweni eningi bakufasele yamakhiphi usuphathwe endleleni kodwa lowo mphefumulo awona wakho uzogcina isandla sakho lekhathi umhobho luvunguza mina phansi idolo uvele ukhale uNkulunkulu thwala semahlombe wakho uzobe usuyacula.